الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنما قلنا لن أنفستنك ucap sebaik sun inna qurrata a'yunihi saat temani bungai kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fi salati dalam salat kanjeng Nabi bi syuruti kelawan oleh nyaksani kanjeng Nabi jalala masyuti ika bunga ni kanten saksani kanjeng Nabi wa te masyuti ika al-haq wal-haq Gusti Allah. Ya nahu kalau satu ni kanjeng Nabi kata asyara teman-teman ngisari sama kanjeng Nabi ila dzalika marmukun kunni qurratu a'yun bi qawli kelan dawi kanjeng Nabi fi salati dalam salat walam yakulan arada ucap kanjeng Nabi fi salati kelan salat idhu wa kelan sat idhu wa kelan utawi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kula takirul wara bunga wain pribadi kanjeng Nabi bi wairi rabbi kelawan dia pengiran kanjeng Nabi wa abnal ghina kusna saking dia Allah salatu tabi salat wa kaifa kabri takirru bunga Aba'inuhu tadakkiru ayam aba'inuhu daripada kanjeng Nabi bi ghairi rabbi kelanian pengeran kanjeng Nabi wa waqti kanjeng Nabi ay wal hal kasih taitika ikut saat ini kanjeng Nabi biar turun doakan kanjeng Nabi ala hadzal maqami ngatasi kila maqam wa yudawi maqam ikal martabatul ula tingkatan kang pertama mengarah titik ihsan saya kira-kira tingkatan ihsan. Oh ya, murulan perintah kanjeng Nabi maning wong siwa kang saliyane kanjeng Nabi biqauli kelantan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ubud ibadah sira Allah Gusti Allah karena kaya satu menit sira iku taro ningali sira Allah wa muhal niku muhal ya rabb tayyidun ningali kanjeng Nabi ing Allah wa yashhadu lan sayyidi sapa kanjeng Nabi ma'hu sabda kanjeng Nabi siwa ing saliyane Allah wa binasi wala kusna sing sadane Allah salat kanjeng Nabi wa yaqifu mongko sirno sapa kanjeng Nabi nafsi saking awake kanjeng Nabi wa hisilan rasa kanjeng Nabi wa af'ali saking af'ali kanjeng Nabi wala orang ningali sapa kanjeng Nabi af'al satiratan ing betul saking kanjeng Nabi pada orang paling ningali kanjeng Nabi al-fa'ila ingkang akamila marang af'al iku wa ta'al fa'iliku Allah Gusti Allah taala ya qalam kalam ucap sapa qailun sing ucap wa yakunu terkadang ana apa quratul aini bi salati kelawan salat ya ana qur'an salat min salat iku fadlun anugerah minallahi sayang Allah wa barizatun lan pertelo min aini minnatillahi saking kahanani anugerah Allah Ta'ala ila illatin tuki seorang kalau illat wa ja'ala natatakin waja'luha utaidatin waja'luha utaidatin salat iku bari waja'luha utaidatin salat barizatan iku min nafsil minnati sehingga nani minnat iku mughalaghatun namun wa ilal amara fa ya muqtabi salat iku barizatun matu min Allah sayang Allah biminnati kan akra Allah la illatin ora krono illat wa kaifa kabri la yafrahu ora bunga sapa kanjeng Nabi biar kelawan salat wa kaifa kabri la tabun ora apa qurratul aini ku biar kelawan salat wa qala tabdahu sapa Allah subhanahu wa ta'ala dawa sirah Muhammad bi fadlillahi iklan anugerah Allah wa bi rahmati lan kelawan rahmati Allah fa bi dzalika mengklan berguna fadl yafrahu mengko benci bunga sapa wong akeh fa bi dzalika mengko dalam berguna ayat isyarat ta isyarat ila annahu marasat min iklaq wa nikula mani arana kan nyekai kumujud yafrah ayat bunga sebalik sabi salat iklan salat
wa yakunu lan ana apa qurratu aini bungai wong biha kelawan salat. Fama mongko iku apa almanu utawi kang nyekel min kauli farahi saking anane bungai kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku biha kelawan salat. Fa'alam kaula sira muraddatun utai fa'alam iku muraddatun tertibakin ala maingat si barang. Takut tamaka mustingin apa ma utai maiku kalu dawi musannif fa'in qala qailun dawu fa'in qala qailun wa fi ba'din nusakh ilan iku dalam sebagian nusakh hadfu qali utai buang dawi musannif fa'in qala qailun fa yahtaju mongko butuh ila takdiriha marang fa yahtaju mongko butuh sapa qali ila takdiriha marang ngira-ngira akan lafaz fa'in qala qailun. Wa tarata bala tadi kaurutatun bal jawab alaiha ingatasi dawu fa'in qala qailun karnahu saat teman-teman karnahu kaya saat teman-teman musannif qala dawu sapa musannif in qila lam tiga kenapa tadi kamu kon soal alam qawla sira annal ayata saat teman ayat iku kad awma teman-teman isyarah po ayat asyarat ke isyarah po ayat isyaratan kelawan isyarah khafiyatan ke samar ila jawab marang liman marang wong tadabbur kang ngangen sapa mansurul khitab ikra syai khitab wa huwa utawi sirrul khitab iku alma nama alladhi kang yakhfa kang samra alladhi ala kathirin ngatasi akeh minan nasi sakeh so qala ing dalem nalikane dawu sapa Allah taala Gusti Allah fa bidzalika falyafrahu fa bidzalika muklan kun di fadl falyafrahu mongko pece bunga sapa akeh ayu umat si umat wa ma qala orang dawu sapa Allah fa bidzalika fafrah ing lafat fa bidzalika fafrah fa bidzalika muklan kun di fadl fafrah mongko bunga sira ya Muhammad wa Muhammad kul ucap sira Muhammad lahum barang akeh falyafrahu wa pece bunga sapa akeh bila sani kelawan baglan ihsan wa tafadduli lakan ukran wal yakun lan pece ana apa farahuka bunga sira wa liyaku lan wi pantes anta sira Muhammad bil mutafaddili kelawan kang arif kelawan kang paling anugerah wa ta'ala tafaddil ba Allah taala Gusti Allah kama qala katin alai dawu Allah taala fil ayatil ukhra dalam ayat kang benih qulillah dawu qulillah makna utai mana ni qulillah al mutabiki kang coki gukul ucap sira Muhammad Allah taala iku anzala turuna sebagai Quran ayat Quran itu kasi Quran wa makna utai mana ni qawlu al isyari kamu isyara al murati katen kersa akil unaidal kedinggon iku qulillah ay ifrah kasi bunga sira bi iklan Allah la bi ghairi ara kelawan yani Allah ummatan tumulini kalau sira Muhammad wa akafi khawdihim ing dalam oleh nyilem wong akeh yalabuna halipodo tolanan kabeh wa utawi khawdihim iku farahuhum senenge wong akeh bi ghairillahi kelawan yani Allah subhanahu wa yukhawdilan ala bidzalika kun kunani ayat apa anna quratul ain satamni quratul ain iku kata kun terkadang ono apa quratul ain bi nafsil salati kelawan kahanani salat ila illati sabiqati qurani illat kang wis dingin lakin dzalika tabin kununi nafsus salat quratul ain kata kun bi nafsis salat ikuli ghairi dia kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qurrata aini mangko satemene bunga kanjeng Nabi kila mata kuna pasti ono apa qurrata aini ku bi musyahadati mahbubi iklan musyahadah barang kekasih kanjeng Nabi wa khairu tayyani kanjeng Nabi ku yusyariku ngaroni sapa ghairu kanjeng Nabi
fi dzalika ing dalem kunum-kunune musyahada ala hasabi maqami ing atase milang-milang maqami ghairu kama kaitene keterangan barokah kelibat apa wa inna ma qulna inna qurrata ainihi fi salati bi syuhuti hi jalala masyhutihi لأنه قد أشار إلى ذلك بقوله في الصلاة ولم يقل في الصلاة. Dawai kanjeng Nabi, innama ju'ilat qurratu aini bis shalah. Ini istilah bahwa maknanya qurratul ain itu adalah kebahagiaan yang tak terhingga. Qurratul ain itu kegembiraan, kebahagiaan yang tak terhingga. Iku didadekno nok jerone salat. Jadi kebahagiaan kanjeng Nabi yang tiada tara, yang tak terhingga itu fis salat, ada di dalam salat. Kemudian kalau musannif iki kalau Ibnu Athaillah dimaknani apa maknani kebahagiaan kanjeng Nabi yang tiada tara itu ada di dalam salat. Yo ada di dalam salat itu karena musyahadai kanjeng Nabi nan Gusti Allah. Jadi tutup salate sing gare kanjeng Nabi bahagia mau bukan zatnya salat tetapi musyahadah nang Allah iku lho sing gare kanjeng Nabi bahagia tak terhingga. Jadi salat itu hanya wasilah, hanya sarana. Allah itu maksud, Allah itu tujuan. Jadi kebahagiaan kanjeng Nabi itu karena syuhudu masyhutihi, kebahagiaan kanjeng Nabi itu karena musyahadah nam Allah, bukan karena salatnya, bukan karena sarananya. Maka wajulat qurratu aini fis sholati, tutup bis sholati, ambek fi tutup ambek ba. Ngono. Ini ambek ba iku manane berarti ba iku sababiyah atau ba iku lil istisaq. Nek dimaknani bunga bis sholati kelam salat berarti salat iku sing dadekno kanjeng Nabi bahagia. Tetapi makna itu dikesampingkan oleh singgaran kitab iki mengatakan bahwa kanjeng Nabi itu mengajarkan kita untuk ihsan. Apa ihsan? Ubudullah ka'annaka tarahu fa in lam yakun tarahu fa innahu yaraka. Ubudullah ka'annaka tarahu. Ibadah nang Allah seolah-olah kami itu melihat Allah. Nah ini loh musyahadah. Ya. Maka wajulat qurratu aini fi shalat itu maksudnya kebahagiaan kanjeng Nabi yang tiada tara itu di dalam salat karena kanjeng Nabi musyahadah dengan Allah. Jadi singgare bunga itu bukan zati salat tapi musyahadai. Dengan kata lain sing membuat kanjeng Nabi bahagia itu karena Allah. Tutup salat. Salat itu makhluk. Salat itu selain Allah. Nek bunga karena sholat, berarti bunga karena selain Allah. Karena sholat itu selain Allah. Dan tidak mungkin kanjeng Nabi itu bunga dengan selain Allah. Bunga kanjeng Nabi itu dengan Allah. Berarti mana nih wajilat qurratu aini fi shalah itu mana ini bahwa kebungaan kanjeng Nabi itu di dalam sholat karena di dalam sholat beliau bermusyahadah kepada Allah. Bunga itu karena musyahadah kepada Allah, bukan karena zatnya sholat. Yes.
Terusannya fa'in qala qailun. Kalau ada orang bertanya, apa kok gak iso dimaknani bungai Kanjeng Nabi dengan sholat? Ya, dengan sholat. Artinya sholat iku sing dadekno Kanjeng Nabi bahagia. Zate sholat iku mang sing menjadikan Kanjeng Nabi bahagia. Apa gak iso dimaknani ngono? Kok ada dimaknani fi sholat? Maksudnya musyahadah Kanjeng Nabi di sholat. Kok gak iso dimaknani dengan sholat itu Kanjeng Nabi bahagia. Sholatnya itu yang membuat Kanjeng Nabi bahagia. Padahal ono ayat nang Quran, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Qul katakan Muhammad, bi fadlillahi dengan anugerah Allah, wa bi rahmatihi lan rahmati Allah, fa bidzalika maka dengan anugerah dan rahmat Allah itu falyafrahu maka adanya mereka bergembira. Artinya ayat itu memerintah kita untuk bergembira, berbahagia dengan anugerah Allah. Dan termasuk anugerah Allah itu sholat. Nah, berarti Allah memerintah kita untuk bahagia dengan sholat. Allah memerintah kita untuk berbahagia dengan anugerah. Sampai ini sok nglakoni taat, sampai bahagia. Sampai ini sok sedekah, sampai bahagia. Sampai ini sok umroh, sampai bahagia. Sampai iso maca Quran, sampai bahagia. Karena itu anugerah Allah. Jadi anugerah Allah itu bukan hanya materi. Sampai ini sok taat tentang Allah itu anugerah Allah. Nah, terus maksud sholat. Sholat itu anugerah Allah. Dan Allah memerintah kita untuk bergembira dengan anugerah Allah. Berarti dengan sholat itu mau. Nah kemudian sih dipertanyakan, apa sih kok gak kena dimaknani bis sholati, bahagia dengan sholat. Kok bis sholati, bahagia di dalam sholat. Padahal Allah merintah ngono iku mau. Famidzalika falyafrahu, maka dengan anugerah Allah termasuk sholat itu bahagialah kalian. Berarti bahagia dengan sholat. Padahal memang dikatakan Kanjeng Nabi itu bahagia bukan dengan sholatnya, tetapi dengan Allah melalui musyahadah. Maka dari di Ibnu Athaillah, sesungguhnya apa yang dikatakan oleh Ibnu Athaillah bahwa bunga Kanjeng Nabi itu di dalam sholat karena musyahadahnya kepada Allah dan bukan karena sholatnya, itu sudah tersirat namun ayat iki. Qul bi fadlillahi wa bidzalika qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Katakan Muhammad, bi fadlillahi dengan anugerah Allah, wa rahmatihi dan dengan rahmat Allah, falyafrahu maka hendaknya umat iki berbahagia. Delon bentuk lafaz iki, perintah iki falyafrahu nang kene jamak. Duduk falyafrah atau faltafrah duduk. Atau duduk fabidzalika fafrah. Maka dengan anugerah Allah itu fafrah, berbahagialah kamu Muhammad. Paham ya? Ayat ini kan falyafrahu maka hendaknya mereka bergembira. Sapa umat duduk kul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika fafrah. Nek perintah iki ditujuno nang Kanjeng Nabi, yo fafrah. Mukhatabi fil amari. Maka dengan anugerah Allah dan dengan rahmat Allah, fafrah maka bergembiralah engkau Muhammad. Lane iku ya benar, Kanjeng Nabi diperintah bunga dengan anugerah Allah rupanya sholat. Tapi perintah Al-Quran tutup fafrah falyafrahu. Artinya ayat iku mau khitobe yang dibicara iku umat.
Umat iki lho. Hendaknya berbahagia dengan anugerah Allah, termasuk sholat. Maka bisa saja nek umat iki berbahagia dengan sholat. Tapi nek Kanjeng Nabi tingkatannya lebih dari itu. Kanjeng Nabi itu bahagia bukan dengan fadolnya, sing rupa sholat mau, tapi dengan yang memberikan fadol, sopo Gusti Allah. Jadi nek kapan umat iki diperintah supaya bahagia dengan fadol Allah berupa sholat, tapi nek Kanjeng Nabi bahagia dengan al-mutafaddil, dengan yang memberikan fadol, yaitu Gusti Allah. Jadi mau ringkesi bahas fis sholati ambek bis sholati. Wajilat qurratu aini fis sholati. Ambek wajilat qurratu aini bis sholati. Nek wajilat qurratu aini fis sholati artinya tidak dijadikan kebahagiaan itu di dalam sholat, karena di dalam sholat itu beliau bermusyahadah kepada Allah. Nah, nek wajilat qurratu aini fis sholati iki mudun kelas. Karena bahagianya itu dengan sholat, karena sholatnya. Nah, nek sing dukur karena Allahnya sing gari bahagia. Bermusyahadah kepada Allah itu sing gari bahagia. Modun kelas, bisolati itu modun kelas. Berbahagia karena sholat. Ya sampean seneng nek sholat itu. Mari sholat, kalau seneng. Padahal di dunia sholat gak kerasa apa-apa. Sampean seneng sholat tahajud. Mari sholat tahajud bahagia. Itu sampean seneng dengan sholatnya. Walaupun sholat tahajud memang ngantuk-ngantuk. Ya. Tapi seneng. Bahagia dengan sholat tahajud. Itu sampai bahagia sampai zate sholat tahajud. Sampai bahagia. Sehingga sampai itu seneng. Nek bengi usaha isok sholat tahajud. Karena seneng. Ambil sholat itu. Iso musyahadah. Kaiso. Menurut maksudnya. Berbahagia dengan sholat, sehingga senang sholat. Tapi dengan sholatnya. Padahal juruni sholat gak iso musyahadah. Apa mana sholat tahajud? Mbak wong aku sih. Sholat tahajud itu maca Quran. Kadang-kadang opo sing berlaku di siang hari, mungkin ya di kudo saya dan pokoknya opo sing terjadi no siang hari kalau omongan MBI aktif itu bisa jadi buka bingung jadi sholat. Jadi kadang-kadang baca Quran ngeblek, bu ayat apa sih tidak bau balik mana? Negati tuh no ayat ngono ya semua mereka. Enggak nego. Semakin sampean banyak bergaul dengan manusia, semakin banyak yang sampean dengar, sampean paling semakin banyak sing paling sampean omong. Ibu metu di sholat, kalau musyahadah di sholat itu. Tapi bunga dengan sholat. Nah ini sih dimaksud faliyafrahu. Hendaknya kita berbahagia dengan fadl ya Allah. Apa saja. Tapi wong selalu memanai fadl ya Allah itu dengan materi. Pemberian sing berupa materi. Alhamdulillah iku hubungan karo materi. Ono sing cair, alhamdulillah. PLT cair, alhamdulillah. Jadi alhamdulillah itu terkait dengan fadl sing materi. Padahal banyak sekali fadl sing non materi. Termasuk sing dibahas iki memang adalah
sholat fardhu. Sama neka oleh fardhu oleh Allah ya gak iso nglaksanakan sholat. Termasuk fardhu oleh Allah itu ya subuh-subuh ngaji. Sama bayang betapa beruntungnya sampai pagi-pagi wis mendengarkan dawuh Ibnu Athaillah. Sama aja delok kula. Sama delok sing kula waca. Sing kula waca iki itu omongan kula. Nggih, kula niku mboten ngaji ceramah sing ngalor ngidul omongan kula. Sing kula waca niki kitab wali. Namine Ibnu Athaillah As-Sikandari. Ibnu Athaillah As-Sikandari ini muridé Abul Abbas Al-Mursi. Abul Abbas Al-Mursi muridé Abdus Salam Al-Mashish sinduwi selawat Mashishiyah. Lho betapa sampeyan niku isu-isu wis oleh anugerah sing kewedhi. Sampeyan isu-isu iku lho wis krungu dawuhe wali. Ngene mboten. Sampeyan gak tau kepedhu Ibnu Athaillah. Ya gak kenal ya gak tau kepedhu. Tapi isu-isu wis ngrungokno dawuhe wali. Sementara masih banyak orang di luar sana dengan berbagai aktivitasnya. Coba olahraga, wong macam-macam dengan macam-macam aktivitas. Anu sing nopo mangga dua cek-cek nopo iku koyo sawah saiki. Macam-macam. Maka suatu fardhon sing aku sampeyan isu-isu iso ngrungokno dawuh wali. Tapi apakah pernah kemudian mari ngaji? Alhamdulillah ngaji. Ya kan? Esok ngaji tafsir. Esok wis ngrungokno Allah, dawuh ya Allah. Dawuh para ulama seputar ayat itu. Kula nek mulang tafsir yo gak ngawur. Sing kula ucapno kabeh nek kula ngaji tafsir mboten omongan kula. Kula mboten gadah kapasitas untuk nafsiri ayat. Nopo sing kula terangno itu adalah dari nopo sing kula baca dari berbagai macam kitab tafsir. Lagi sampeyan kula nek kabeh mulang ka sinau. Sinau kula. Cuma saiki lah enak zaman digital, gak perlu buka kitab. Kitab niku gak niki lawar. Di kula sadurunge mulang sampeyan sinau. Pemane tafsir kawani kula gak sinau. Anjamane Kanjeng Nabi. Man fassara al-Qur'ana bi ra'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar. Barang siapa mentafsiri Al-Qur'an dengan pendapatnya sendiri tanpa disandarkan kepada ulama sing punya kapasitas untuk tafsiri, maka dia terbawa atau minan nar, maka hendaknya dia tempati tempatnya di neraka. Artinya wong nafsiri Quran dengan pendapatnya sendiri itu ancamannya dalam neraka. Bahaya. Malah niku. Jadi balik mana wonten ayat mau Allah merintah supaya kita niki berbahagia ketika memperoleh fadl-fadl Allah, baik berupa materi atau non materi. Non materi berupa kebagusan ketaatan termasuk sholat. Nah, nek Kanjeng Nabi bahagiai fi sholati di dalam sholat karena musyahadah kepada Allah. Lainnya umat iki isok bahagia dengan fadli Allah
iku wis wapi. Bahagia karena sholat, bahagia dengan sholat, iku wis wapi. Kadang-kadang awak dhewe iku kok bahagia karena sholat. Gak, kadang-kadang sholat karena absen toh. Cungkar cungkir, salam. Nah, wis iku. Sholat kalau rasanya belas karena absen. Jadi ini dikatakan sing paling tinggi ku mau wajulat qurratu aini fi shalah, bahagia di dalam salat karena musyahadah. Iku Kanjeng Nabi dan orang-orang khusus. Selain Kanjeng Nabi iso iso. Tetapi yo kadar musyahadahnya itu di dalam salat itu sesuai dengan kadar makrifatnya kepada Allah. Nah, sing kelas kedua iku wajulat qurratu aini fi shalah iku maknane bahagia dengan sholat walaupun gak iso musyahadah. Lu awak dhewe nek iso sing nomor loro mang wis apik. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.